tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there's hope for all to find peace. Oh my Lord, when in the crypt they found him, oh my Lord, a golden halo crowned him, oh my Lord. They gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, they had begun to doubt you, oh my Lord. What did they know about you, oh my Lord? But they were lost without you, they needed you so bad. Oh my Lord, with the just adoration, oh my Lord, oh my Lord, there came great jubilation, oh my Lord, and full of admiration they realized what they had. Oh my Lord, oh my Lord, you sent yourself to save us, oh my Lord, oh my Lord, you gave us, you gave us, oh my Lord. Oh, the weather outside is
Salam. Parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasaton. Selamat hari Minggu Advent paduahon ma dita saluhutna. Turuas namar Minggu di gerejaon. Dot ruas namar Minggu melalui live streaming di Bagas Nabe. Minggu ta sadarion ima Minggu Advent paduahon. Andorang so tamulai perminggota martang yang nahong mahita. Amin. Atong tapasada marohata tamulai ma perminggota marhite barende sian buke ende nomor 30 sia. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia na tuma palangit do tanoon. Amin. Idama atop doauro tiok mana dihonuain asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali aman namin na di banwa gijang, na mandok mulia teduhami tuho, ala di pabotok ko tuhami, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, na lo salpulus sogut langit dotano, alay nahot doanggo hatam rudi salileng-leleng na. Akup ni ikon patar do sugut salut jolma di joloni habangsa paruhuman mi. Saya asi maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siawan dihatam marhiti-hiti tondi parbadia. Padungo mahami jala paringkas sami martangiang. Asa marlas ni roha hami pai mai mauko jala asa dapot hangoluan naso rasuda. Amin. Hudul mamu. Tapuji matuhata marende itasian buka enda nomor 370 sada.
Tangio namu patit di bata imasian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik perjolo au do Jahoba de batam nina de batata dang jadi marakup au bahenonmu de batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu dala dang jadi sumanonmu manang ahana di banu gijang dot na di bana tongaon rodina di bagasa naik na diturun di tano yang go tunggawe si sobaon manang sioloan. Patik patulhon dang jadi donon guarne di bata yang go soture dalana ayahona uhum na dosogot akan amarsine yang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadeo nari minggui di ina onomari maulah hamu nasa si ulanmu alai anggo ari papituoni ari paredanin Jahoba de batam doi dang jadi hau mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni huta halak pe na mangebati hutam ai dina onomari do ditopa de bata langit do tano do laut do nasa isina tungi maridian do ibana di ari papituhoni di baeni do ubaen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikut pasangaponmu do natarasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano na dilian de Jahoba de batam di ho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon unak ko olo mahatidakon hata na sotutu maralahon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe di donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan di donganmu. Peha pandok ni di bata taringot tu patik na sapului odo audo Jahoba de batam nina de batata pargugu na suhatu dosan jala parimas siluluh dosan ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinoparnya akan nasogoro hadiau alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama marholong roh hadiau naso mangalosi patiki masahatna atong rak mangidogogo mahita tu di bata lau mangulon patikna ali Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulahon ambar patikni amin. Tapuji matuhata merende hita sian buka ende nomor 40. John mau Ibu maulana mano pojomai sude hosana mona karina marisi sai borot mahu
tato poti madosata tujulo ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuha tudusan jala ama parasi roha. Dang lomorohami dah hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangida roham. Alani i ubay no pangidohami. Say sudati matoru-torum asa unang mangonay betuhami. Say sesa sude dosa nami. Asa manguluhami di bagasan asi roham. Say pargugoy mahami. Asa marguguhami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma baga-baga ni dibata taringo tu hasesani dosata. Musat piaka dulu jala humutal akarobean alayanggo parasini rohaku naso tupa musat siako jala padan di hadameaku naso tupa humordit nina Jahoba si asiho hasangapon ma di dibata na di gijang. Amin. Mudul mam. Tapuji ma debata marende hitesian buku India nomor 440. Sai puji ma Tuhan dan Yesus Kristus pasana ma lomo nama patulus ero tema Tuhan ada. Hatani debata turpek epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Psalmen 24 ayat sada saru dia 10 tab jahama marsikap suring ende sian si David gu ni Jahoba do tanoon ro di isina portibion dohot pangisina Ai ibana do paujak kosa di atas ni akalau jala di pahot di atas ni aka batang air. isido na jadi nakok tu dolok ni Jahoba jala isido na hum jongjong sugot diha jongjongan ni habadion nai Halak tartangan na lidang rohot na ias roha paroha na supay huton na sohakea jala na seolo margana laho maasi. ima halak na maruli pasu-pasu sian Jahoba dohot hati goran sian debata ni hatuaon nai Ima sudut ni aka na uso-uso di ibana aka na mamanului bohim Jakob. patugijang ma tohang muna hamu alek akka harbangan patugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi asa bongo raja ni hamu liaon Ise ulaning raja ni hamuliauni ima Jahoba nabugo jala ulubalan Jahoba ulubalan ni hamusuon. patugijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan jala patugijang
mahamu ali akad pitusya narubi asa bongot rajani hamulyani Ise ulani ibana rajani hamuliauni, ima Jehovah Seva, ibana do rajani hamuliauni. ido sahatna martua do natumangion hatani di bata jalan naupsapsa. Amin. Tapuji ma tuhata marende hitasian buke ende nomor 42. Taha tidakon mahapur syatai songona hina tidakon nidong atas sahapur syaun di sandok portubion rap mahita mandok au persea idibata jauh idu ama palguguna satu dosa na tuma palangit dota au persea di Yesus Kristus anak ni dibata jauh iman itu bun si Maria naga begabian sianton di parbadia adorang sahabubon ido tuhata atau mau nebernit di pangumuman silatus nama teh terpajal di pana dawa pensilam dan tua lutuhan ulta namun mawulu dari patulo nama naik ke surga lahundul siamun de bata jauh amanai parguguna sesudah si bayaran mamulu dong au persia di tondi perbadia jala dong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia doh asisani dosa doh datain namandok mulak mangulus sogot daging derak mati doh danguluan serasuda amin. Tabigima titing diuriata
Tikting di Uriata, Minggu tanggal 4 Desember 2022. Naparjolo, guarni Minggu Sadareon, Ima Minggu Advent Paduahon, doho topik Marhabadiaon Manomu Arini Kristus. Napaduahon, Padidio Nabadia. Sadarion Minggu tanggal 4 Desember 2022, Patupau ni Huriata do Padidio Nabadia di Parmenggion Basa Batak pukul 8 WIB tu Yana Kota Ima Sada Hansel Arvin Ambarita anak ni Amata keluarga Ardedi Frianto Ambarita Dian Rismasasari Boru Silalahi sektor Satahi. 2. Kivanda Liora Boru Siagian Boru ni Amata Gibson Doni Siagian Farida Boru Siahan sektor Sion. 3. Gemintang Kirana Boru Nainggolan Boru Niamata Dimas Aryo Baskoro Nainggolan Maduma Boru Simanjuntak sektor Marsada. Napatuluhan ruas Namonding. Nadi hari Jumat tanggal 2 Desember 2022 nasalpu Nunga Marujungolu Maikolisa Boru Siagian umur 57 tahun. Boru Niamang Sahat Siagian alamat Jalan Dharma Wangsa 2 nomor 06 Jakarta Selatan sektor Saroha. Sadarion Minggu tanggal 4 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado Parmingguan di Rumah Duka RSPAD Jakarta nani uluan di Pendeta Liston Butar-Butar. Laus diuluti acara tutup peti paborhaton tunda tata kusir. Tatang yakon ma asa tumibu tarapur rohani keluarga na ditinggal honna. 4. Pasahat Pelian Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 4 Desember 2022 Duksipul Jamita Pasahat Pelian Tujolo Dohita Lautuk Aporluan ni Natal Mardomo Tusi kantong persembahan 1A Sada B Doho 2 di Patupa Andorang Sojamita. 5. Basar Natal di Patupa Huriata do Basar Natal Ima tiap hari Minggu selama bulan Desember. Pinangido tusude ruas asa dohot mendukung jala berpartisipasi tu basari. 6. Undangan rapat jemaat. Hari Minggu tanggal 10 Sada Desember 2022 pukul 10 tolu Sahat Nasipul Naing Patupau ni Huriata do rapot Huria maringanan di ruangan sebagunaa. Pinangido turuas asa mandohoti rapot huriai. Jalanunga dibagi hontu ganup situa sektor program kerja HKBP Kebaran Baru tahun 2020 tolu asa dibahas di ganup sektor nabe. 7. Cariti Naposo berbagi. Sadarion Minggu tanggal 4 Desember 2022 NHKBP Kebaran Baru Patupahon kegiatan pelayanan sosial di daerah Tanah Tinggi Senen. Nani uluhoni Pendeta Perison Razoki Pasaribu. 8. Natal Sekolah Minggu. Hari Jumat dohot hari Sabtu tanggal sia sahat tu tanggal 10 Desember 2022 pukul 10.06 WIB di Patupa Anak Sekolah Minggu do Natal Sekolah Minggu TK dohot SD Maringanan di Gareja. Siapesiahon Natal Seksi Lansia. Hari Selasa tanggal 6 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado Natal Lansia HKBP Kebaran Baru Maringanan di Gareja. 10. Donor darah. Sadarion Minggu 4 Desember 2022 pukul 10 WIB Ima marhadomuan tu pesta Natal di Patupa Seksi Kesehatan HKBP Kebaran Baru donor darah dohot pemeriksaan kesehatan asam urat, kolesterol dan gula darah maringanan di Serbagunaa. 10 Sada kunjungan sosial Natal di Patupa Huriata do kunjungan sosial Natal Turua Suriata Namar Sahid Jalan Nungaliling Dang Boi Marsaur tu Gareja. Guar-guar na dikunjungi Boi Mata Jaha di Warta Cetak. 12. Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dan ulang tahun Hari Parbagason.
Para haladot ruas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 4 sahat tu tanggal 10 Desember. Sai tuhata mana mamasu-masu. Meletung adong ruas ni huriata na sotar surat 2 peguarna di tiking na di ulang tahun ni di pabua matu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting naso jinahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masa hati tikting durhiata di bagasan minggu sadarion taingot bema manangnya koni tujoloni tuhata. Endi puji-pujian sian paduan suara inahana.
Hiuruti ende puji-pujian sian paduan sara sektor Saroha.
Tapuji ma tuhata marende hita sian buku ende nomor 38 Uhud pasahat pelian sada A sada B dot kantong kedua.
kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamna kadongan nahi naholongan di bagasa goarni Tuhatta Yesus sita namar pungunaing di bagas joron. Laos sonima nahu haholongi hami nama dohoti ibadah manugoton siatongan yak kabagas rap doho keluarga manang sia dia pehita madohoti noaing parminggunon hupasahat tamima. Selamat hari Minggu, selamat Minggu Advent. Hatan itu hatta barita nauli di minggu Advent na paduahon tersurat di surat ni Apostel Paulus tu huria Filipi di bidu na parjolo mamuka sian ayat tulu saharo di ayat 10 sada songonom manidok takasma tapai hutihut. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot hamu totong manang sadihari pe hutangnya kok kamu sudina sian las nirohakku do huula tangyaki ai huingot saur muna tu barita naudi siam mulanai saha rodin waing apala mapos nirohakku naungu pukau laun nadinggat di bagasak kamu patuduson ni idoi saha rodiari ni Kristus Yesus tamado songoni rohakku midahamuna sudi ala na di bagasa rohakku hamuna aira para tohap diasi ni rohana tua wido hamu saluhu na dinatar hurungiau nang dinahu tariason jalahu wodolhon barita naudii ai debatado saksiku dibalgani si holhu midahamu sude mangihutto pangisi ni Kristus Yesus jalaodo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan doho dinasa panibangion partodion lau manakasi narumikoti asa polin hamu so partuk Tuhan saha rodi ari ni Kristus asa ramos samu marparabue hati goran marhiti-hiti Yesus Kristus baik kasangapon jala puji-pujian di debata ido sahana hamunak kadongan nahi naholongan di bagasa goarni Tuhan Yesus di grup ni WA ni sada punguanina ramedo pakkatayon taringo tu nuansa doho dress code ida inna si ida kita pakai nuansa apa di Natal kita ini ida inna rosi ida nasada madok kita nuansa kuning ida inna rosi ida napatuluhon didok jangan ida nuansa kuning kuning itu asumsi orang adalah perempuan pencemburu memangnya kita ini pencemburu inna dungi Roma musena sedenai kalau gitu merahlah ida inna norak amat inna nasada rame mahalaki namar soal taringo tu nuansa dress code lau mar pesta Natal sau donasi damar pesta Natal bajuna meragam-ragam HP rohana dang seragam hamuna kadongan songoni do pangaradio talau manomuno mulas niroha mames tahun Kristus uban napoda di parade opak minggu Advenon aladina kingang go diturpu epistel takas do di johon paruak maharbangani lebarkan bukakan pintu kita dimintakan membuka setiap pintu hati bahkan dikatakan juga oleh Yohanes asa taparata nasa akka dolok akka betul-betul jalata gohi rura bukan meratakan bukit barisan yang ada di Sumatera atau untuk menimbun tanah ke lembah Anai yang ada di bukit tinggi
tetapi lembah dan bukit yang ada di dalam setiap hati. Ido nanaing pa iya sota para taota asa sikop las nirohatta mamestahon hari haluauta, hari keselamatan kita, hari kedatangan Tuhan bersama kita di dalam Yesus. Alaina peduahon naing suarahonon ni minggu adventu hita ima taringot tu sikap talau paimahon haroro ni Kristus na peduahon ido ubaina advenina marharoroan sian hata adventus artina panagamon penantian menanti dengan setia, dengan penuh harap, dengan penuh asa akan kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Itu harus kita pastikan bagi setiap orang percaya. Kristus akan datang lagi. Persoalannya bohado hita di dalam penantianon. Apakah dalam kebosanan? Apakah dalam kejenuhan? Dan apakah dengan ketidaksetiaan? Molo halak kita di huta tongma si Edon eda roda wari rebu ratu jebum mardeladeda nina pukul 3 eda pukul 3 mulai siap pukul 8 manogo ngasay martukuli sangin atau pay mamahos si Edon ije jelanay say mahos diwering diling nai sena dilihat ke depan lama kali. Kenapa membosankan? Karena dia menanti dengan berpangku tangan. Seandainya dia menanti sambil menanam cabai, menyiram bunga, jangan-jangan dalam hati maunya si Eda ini jangan datang dulu ya. Penantian yang statis membuat kita jenuh. Alan itu banna di topik minggu sadari obohado hita paimahon Kristusi padua hadio didok marhaba diaon manomu ari ni Kristus. Hidup suci dalam penantian hari Tuhan. Hidup suci dan marlapatan kita akan mengasingkan diri, kita akan bertarak, beraskese, kita akan pergi bertapa, memisahkan diri dari dunia, memisahkan diri dari pertemanan, persahabatan, pergaulan. Gabilau mahita mamulik asa songon nabadia, tidaklah juga seperti itu. Tetapi bagaimana kita memelihara menjaga kehidupan kita ini tetap di dalam kesucian sebagai orang-orang percaya. Dan ketika kita bersentuhan dengan dunia ini, ikut pajupang dohita doho portibion nago halumlamon, pajupang dohita di katorta doho donga takka koruptor, pajupa doha muakaina doho donga munak kasih hata dongan akka pergabus gabi pergabus mahamu, gabi koruptor mahamu, gabi parjahat mahamu mularung donga muna parjahat. Hidup suci marhaba diaun bagi orang percaya adalah dimanapun dia berada dan bersentuhan dengan dunia-dunia yang penuh noda, aib dan kejahatan, dia akan boleh tetap menjaga hatinya, imannya di dalam kesucian yang daripada Tuhan. Ubay narong ungkapan lamai madok, sekali emas walaupun dibenamkan ke dalam lumpur akan tetap menjadi emas. Ido setiap kainangate acugari di baik korong mi tu kotoran ni horbo. Wah, buat muda be alok mesi ngai bewina ido baik ni sih sektor hubuaton. Karena dia akan tetap emas. Alabai maju tu si kue boluk. Buat mamuse. Masih enak. Kita mama bayak. Hamunak kadongan di bagasa goar ni Tuhan Yesus ido napi nasaha ni Apostel Paulus na tuhuria Filipion. Takas dosongo dia ditanda si Paulus. Keimanan, kesetiaan, haradoton ni huriaon dung majalo barita nauli memelihara imannya, memelihara kepercayaannya dengan baik. Ido badidok naking dia ya tudui mauliate hudok tu debatakku
ganu kuingot hamuninna mauliate hudok tu de batakku ganu kuingot hamu yado sadaina saya didok donganna ayallang meddah meda inna itu mah ulah ni dauna te gak selera aku makan ida na ai puasa ai na saya ingot-ingot todo hatani parmemi inna angko parmen na burju lam selera juga ri mangat dangi as juga ri ro telepon ni parmen na inang aku udah aku kirimkan ke rekeningmu uang Natalia boleh na gua kan lah makannya oh dangat tong mau nomor telepon parmenon itu yang sana itu jangan disentuh-sentuhin nangai itu udah bagian kami itu nain narotong ketika kita terkenang dengan seseorang yang berlaku jahat kepada kita, apa yang terjadi? Kegalauan, kegelisahan, ketidaknyamanan dan ketidaktenangan. Itu mulai kena buruan, bulu jatuh cinta on, holan dibayak koni mana halle, nah selera makannya terus kuat. Itu, nampi ikan asin terasa seperti ikan kakap, karena di bayangannya di depannya sedang ada sang Arjuna yang gagah dan perkasa yang menawan. Alai coba kita bayangkan orang-orang yang pernah menyakiti hati kita, orang-orang yang culas, orang-orang pembenci, penfitnah. Wah, kalau mabayakoni ngantuk kian, jadi nggak bisa tertidur. Ayang go di musim bola songono dak pola masalah. Tuh ini mei gabe bilang ngantuk be ala ni si cakal te buom mai gabe bo iba menonton Argentina ina situata nak ini. Irona ni si Paulus, kenapa dia begitu berterima kasih kepada Tuhan karena mengingat kamu. Adong de dedang doa teh ingin aku makan kalau ingat kamu inna. Ido ingin aku minum kalau sedang ingat kamu. Opei ma perasaanna di patorang ibana no songo dia ubanna pola songoni hotot ni rohana belga ni rohana marningot halak Filipi ala didok diturputai molota jahasa tuaya obat doh ayak namangihut ai huingot saur munatu barita nauli sia mulanai saha rodino aing. Saya ingat bagaimana ketekunanmu dalam firman Tuhan, ketekunanmu setelah menjadi pengikut Kristus, ketekunanmu sebagai orang-orang percaya. Hitan atau oras yang paling kita rindukan molo di hutan najulu, molo didok ditaringoti ayanakmu hakarijuna inna, nggak direktur eksekutif inna. Ada kubo teman ngahi ide inna tapula la suruhani natai alai mau lidok imada baida anggo anak kinga situ be inna asimu tamu situ balga rohani akan atau ras situ hamu ngasi tua bida ba ipa buah tu tetanggana ayah hidup ngasi tua be anak kide bayi Jakarta inna. Kenapa? Karena yang paling dia rindukan ketika anak jajal di tua, apa yang pernah dia nasihatkan yang dirindukan telah tergapai. Dia itu gimana mau lorung don apa soli Tuhan anak konai, berarti dia akan memiliki suatu jaminan hidup untuk memiliki perangai yang baik. Itu nang nanido nadison alamar pardomuan naking tutopi minggu tahun marhaba diaun. Dia di hari ini Kristusi ala niru bain nasongoni paddo nibana ala huingot saur muna di barita nabi ido ubain nasongo dia hita ikom marmemehon naulina dingget wakayana kota sehingga ketika mereka menjadi orang baik hanya mengingat mereka kita senang kita bisa tersenyum-senyum lalu orang bertanya soalnya senyum-senyum beda iba dewa huingot siya pudaki asal martelefoni saya orang namekil dua wibayan inna dungito ditugi orang martangi yang inna apa makai nahan naing ahya martamiak kamu do anak kota martelepon tuamu video call dulu kita mah
biar sama berdoa ngadong tahe ngadong lebe surah dong nasongoni anak kota. Apa yang kita rasakan? Ada suatu kebanggaan di relung-relung hati kita ini, dan dalam sanubari penuh dengan bunga-bunga yang begitu memberikan pesona yang sangat menakjubkan, mengingat kebaikan-kebaikan. Lau sido tanggung jawabmu nah muakan atau ras nama bodak dan tupat di Dios sedarion. Membangun, mendidik, memelihara anak-anak ini untuk tetap taat kepada firman Tuhan. Riko domar sekolah, Riko silahkan. Neng tu sekolah mahal, privat les, doh segala silahkan. Tetapi jangan tinggalkan keutamaan kehidupannya, hidup di dalam firman Tuhan. Perlu may dihoi pistar nang pejahat, nang pejudes, untuk apa? Tumagom mau tahu mana alailas roha dibaen. Itu yang harus kita bangun, dan itu dimulai dari sejak dini, mulai sian sadarion. Idon nomban na bolo marjanji hamu dijoloni Tuhan. Naolo doho mengajar-ajari danakon hobar tuhatani debata. Sudiru hita madok naolo kan. Adok dia madok ni coba-coba bang paditain na. Itolo inna do. Au saya do konsekuensi ketaatan kita kepada apa yang kita janjikan di hadapan Tuhan, itulah jaminan daripada kebahagiaan yang kita impikan. Ahana diimpi ho kamu kebahagiaan di ngolumi ulah homa ho bartu jajim tu Tuhani tikilau mardonga sari pehita adong du jajita takas lui hamuaka parupuan ikom bla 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 hamuaka bawa oma bla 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 naolo doho ayang go taulah honi taului, maka tak ada keluarga yang amburadul, tak ada keluarga yang broken, yang hancur-hancuran. Ala ita tarikum mai dang hidup behita marhaba diaun dang hidup suci behita songon nido nitobi minggu taun ala nido naking puasa asabui jupak kitai ido bana dido naking diaya welu sahat tuaya siai jala odo hupangido naing malam sumuru kolong ni rohamuna marurat di parbinotowan hendaklah kasihmu semakin bertumbuh dan juga memiliki hikmat yang daripada Tuhan. Odo naboi mangalehod dihita sukacita songo sukacita ni si Pauluson. Aitar barita do surat Filipion surat sukacita. Sebenarnya sangat paradoks. Paulus dari penjara menuliskan ini. Tetapi dia dari penjara, dari kurungan, dari sebuah siksaan secara jasmaninya, tetapi rohaninya tak pernah tersiksa. Semangat kobaran-kobaran daripada berita Injil yang bekerja di dalam dirinya membuat dia bertenaga. Maka dia tetap merasa kuat, termotivasi. Bayangkan siap penjara mana menyemangati orang yang di luar penjara. Mana pernah kita lakukan seperti itu? Kita nasihat dulu do menyemangati orang yang terkurung. Tetapi ini bisa dilakukan. Makanya sukacita tidak ditentukan oleh situasi bagaimana kita di dalam suatu keberhasilan, suatu limpahan kekayaan dan seterusnya. Tidak. Sukacita bagi orang percaya adalah ketika dia bisa tetap memelihara hikmat yang daripada Tuhan dan juga memelihara kesucian yang telah ditetapkan Tuhan di dalam kehidupannya. Ido mabai kita punya semangat dan motivasi. Alanido hamunak kadongan di bagasa goan itu hatta Yesus Kristus. Ido nanaing pasahaton ni mingguta sadarion. Molo di renungan pagi hukiripon na cugot hurok di bait na parpudi songonon. Bagi orang percaya, penantian kedatangan Tuhan adalah sikap yang sejati. Sambil menunggu, sebaiknya kesetiaan kita tidak ternodai.
maka hidup suci adalah pilihan yang tidak dapat dihindari apabila kita berharap turut ditermuliakan saat kedatangan Tuhan nanti. Molo naing dohot kita termuliakan di saat kedatangan Tuhan yang kedua kalinya sebagai puncak daripada pengharapan kita. Maka mari kita menjaga hati kita, menjaga iman kita, memelihara kehidupan kita. Lau sido nang dihamuakan atau ras nama boda dan sedarion. Mari memelihara, menumbuhkan iman percaya anak-anak ini. Molo tado sayang anak, dangalan na tatu hormainan na. Itu molo istiatar per tiga kasongani ahai dokon. Sayang anak inna. Saya detong lo itaddanina sayang anak. Tanda sayang anak adalah berikan waktumu, berikan hidupmu, berikan perhatianmu yang paling utama kepada anak-anakmu. Ausian najul tolu danaki. Mulai siap TK molo idok pak, kata guru ada rapat. Oh iya, kapan? Tanggal sekian. Saya datang. Setiap ada dikatakan apa pertemuan di sekolahnya yang memerlukan dia, saya paling utamakan. Dan itu juga mendidik dia, menumbuhkan dia dalam suatu keyakinan di parrohaho bapak kodo hapeau minna. Maka apapun yang namanya untuk anak, utamakan, dahulukan. Itu tandanya kita menyayangi dan menumbuhkan mereka di dalam suatu keyakinan sehingga mereka nanti akan bisa hidup suci di dalam Kristus, di dalam Tuhan, sehingga bertumbuh di dalam kehidupan yang penuh dengan kebanggaan. Mulai bangga ho punya anak nanti punya putri, maka mulai sekarang tumbuhkan mereka di dalam didikan, ajaran, dan peliharakan hidup suci di tengah-tengah kehidupan. Molo anak apa yang dilakukan bapaknya dan mamanya, dia akan juga meniru-niru. Itu molo dihitaan, molo itori woto anak mengatakan kata-kata kotor, itori dok tetangga di, enggak heran lah ida bapaknya sama mamanya gitu aja kata-katanya di rumah ninna. Alani, mari kita peliharakan hubungan yang indah, yang akrab, yang harmonis, sehingga anak-anak kita pun bertumbuh di dalam keharmonisan, bertumbuh di dalam kesehatan imannya. Lalu yang bangga nanti amang dan inang. Dan luluan muna marsogot, ay dia dapat dita si bolon na madidi anak kokon. Asa huliat jo sa bulag naggajinyon, ndak. Itor las ni rohamuna duhaduan na naik kalasob muna di jodon itu hatta. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami marhiti hatam pasu-pasu may dinaung masuk kami tu minggu Advent na paduahon. Omma pangaradion nami asa takas sami makalason panomonomuon nami di pesta bulon pesta parningotan di naroho tu portibion di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Naing masitong pangaradion nami mangukap roha ng pikiran nami. Payason ng roha parbagasan nami asa bongot to masuk tu bagasan ngolong nami lausongoni dinalaw pay mahok karorom na padua halihon di pangilo hatam asa mangulu hami marhabadiyaon madjaga hokka porseon nami radut diakka uhum doho patikmu molope masitodonga kami doho akka kelaliman kejahatan na di portibion alai songo kala na porsea hami ikkom mampu do hami laho majagaho diri nami asa bui hami totong dausi anak kaharamunon alai totong di bagasan habadiaon nasiyako. Mau lihat ma Tuhan nami hutang yakko kami ma nang saluhut na pangaradion ni huriam dinalaw mamestahon akka pesta natal marhite akka kategorial asanggia saluhut na boy Tuhan gabi ulop-ulop doho las ni roha
alaya salam marsangap lamar mulia ho. Hutangnya ko kami akadongan nami, ati tungso tarbay tu habboy rapa mediaka pesta Natal tu akatik kinanaing ro nang diaka minggu at penona laniaka parsahiton alaniaka hagaleon. Hutangnya ko kami mana sida dongan nami akan napeak noeng di rumah sakit manang pe napeak di tongan ibagas alaniaka na parsahiton asiroham Tuhan surdukot tangamu jama papatang nasida asa sumuang pakilalan nasida. Hutangnya ko kami manang dongan nami natongo di bagasan arsak ni roha natongo marukil noeng Tuhan sada keluarga sianwik saroha homa na mga puli natongon noeng Tuhan dope di patupan ng acara ibadah anon marhite huriam di rumah duka RSPAD sahat tunanaing paujukon homa na margogoyhon sude keluarga asa totong lasida margugo Tuhan mangadupi si taonon na masa tutonga-tonga nasida. Tuhan nami di bata nami di bagasa minggu nami sadarion di patu padopa di dion tuaka poso-poso di sodoak kanatoras na mabuan nakadadanak napi nalumehomi lau pasahaton asa doho nasida partohap di harajau banua gijang asa doho guar nasida tarsurat tubuku hangoluani alani Tuhan nami tuhodahu pasahat tami asa homa nama jaga hongulu ni danakon anggia Tuhan ibur magudang dau sianaka parmaraan alai tarlumubi diakan atoras biarlah Tuhan yang senantiasa menguasai mereka dengan roh kudus-Mu agar mereka penuh dengan tanggung jawab terutama saat mereka nanti akan berjanji untuk mendidik membesarkan anak-anak mereka sesuai dengan firman Tuhan. Biarlah mereka sebagai orang yang taat pada janjinya, karena konsekuensi daripada ketaatan akan janji yang dia ungkapkan di hadapan Tuhan, itulah jaminan apa yang mereka impikan. Mereka mengimpikan anak-anak yang hebat, anak-anak yang cerdas, anak-anak yang membanggakan, tetapi utamanya anak-anak yang baik, anak-anak yang santun, yang sopan. Untuk itu Tuhan, biarlah mereka mendidiknya sesuai dengan firman Tuhan, agar apa yang mereka harapkan boleh nantinya mereka gapai. Atong mau lihat Tuhan nami, mau lihat mariho pasu-pasu bangso doho negara namion dang masohot tami manangnya konang dongan nami na tertimpa musibah bencana gempa bumi na di Cianjur totong doho buah kami nasida Tuhan asa tatap nasida marhite akan napi nasu pasum laho mangalehon akan nauli nadinggan masih urupan di solidaritas kemanusiaan. Tong mau lihat di bagasa Yesus martangnya kami. Amin. Marede mahita laustiki marede tapasaha mapiliat tatujulu.
Masuk mahita tu acara padidion marede hita laos ditike marede jongjong makan atoras nama buat danak tu padidio sadarion marede mahita. Oh Jesus naim terdiri do poso-posoon sayro mamarigi uhut majaloon. Di goa natoras na nasi dari tuson ay dai pasador na tuhoda danako. Martang yang mahita Aliama nami na di banua gijang narodo hami tujulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakomu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hangulua sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan nama buat danak sididionon. Tangi hokamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibionin nama doa kasih seana. Pudai hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasa goarni debata ama doho anak doho tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu nahu to nahoni tu hamu. Jalai ngok ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ruajal ni hasianganon. Manangise na porsea doho ni didi dapotak kanguluan alai na so porsea honauhum sugut. Tangi hokamu madoho hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasi sian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus iso go marohana di dokma. Loas samu maka dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ni debata na tutudo na hudokot tu hamu manangise peang gososongon dana kibana majalo harajao ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul maka danaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu nasida atau kamu akan atoras hati dakok kamu majolo haporseo muna rap hamu madok au porsea ibata Jehovah ido amamu berserta natu mapalang itu hotan au porsea Kristus anak ibata Jehovah sadai iman nanti nuwa si Maria agabe-gabean dan pada dia adalah ido tu hatta natu bau namene pangoni 100 nama tetap aja lo ibana jauh binasila atuat buan watur tumbulan Mangkulu di hari Patuan, naik ke surga, mau dulu naik ke surga nasi surga. Hima mana memang salah surga tenang, mangkulu anak kamu lupa nama. Kau percaya, ada orang Korea nama dia, Korea atau kan ya Arab Kristen makan nama dia. Dot Yesus yang Indonesia, dot di hati manok, ulah mangkulu dot atau ngalusi hamu mahata na husukut tonon di pangido hamu nuaing di dion akada dana kotu bagasan ni nahi na porsia umuna beha naolo do hamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata na patuluhon naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gai beruas na mangudu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu tujulu.
Ale gifanida liora siagian hudidi maho tu bagasan goar ni de bata ama doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar di todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tuhara jaon na rodi saliling nililing na. Amin. Mari. Menggulan. Pegang kepalanya. Dari bawah ya. Ale gemitang kirana nenggulan hudi di maho tu bagasan goar ni de bata ama doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar di todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongo mo tuhara jaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Hansel Arvin Abbarita hudi di maho tu bagasan goar ni de bata ama doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar di todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongo mo tuhara jaon naro di saliling nililing na. Amin. Hamu akan atoras naung pasahat to danak tu padi Dios sedarion jongjong mahamu asa tapasahat nasida tua do pan itu hatta alani tapasada marohata martang yang mahita alia manami na di banua gijang nunga pasahat tami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga pasahat tami akada danakot tuho jala di jakokodo nasida gabe anakomu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hangoluan na saliling-liling na asima roham diakkana toras ni danakon sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu danakot tuho asarap nasida tarudi diakka artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita saluhuna marede hita sian nomor 146 ayat onom. Tapasahak mapilian na tapapungot tuadupan itu hatta martang yang mahita ali di bata manamina di banua gijang hodo haroroan ni salhut selehon-lehon na dinggat doho na sauli basa na mauliutus upasahat tami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasaya kami pilihanon pati bulhok karajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay maroha nami marhite-hite todim asalap putadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manamina di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai ro maharajaumu sai sau malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang leho matuhami sadarion hangulua siapari sesa madusa nami songopane sanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim Amunama nami nanami nahi naholongar ruas ni huria namar punguno yang di garijaon laos songoni nang sudi ruas ni huria nama maddohoti parmingguanon siatonga ni bagas tabirap doho keluarga hami nama kubasi parminggota di bagasa minggu manugoton pasahat totuhita selamat Advent selamat hari Minggu Tuhan ma nama dongan hita horas joy and laughter, people shout and let everyone know there is hope for all to find peace. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was inside. Tears of joy and laughter, people shouted, let everyone know there's hope for all to find peace. Oh my Lord, when in the crypt they found him, oh my Lord, a golden halo crowned him, oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore.